bro, yun. Dali par. Bro. King, bro, King. Relax. Ato siyang kantahan o happy birthday. Nanay. Alinay. Happy birthday. Day tayo. Happy birthday. Sabay-sabay siguro, tayo sa ha, kay birthday ni nanay. Atagan natin siyang spotlight. Okay, ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Clap. Happy birthday to you. Clap. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito pa istorya ang sinanay. Usay ka istorya ni Monica. Thank you very much sa pagpaliyang sa Panginoon. Thank you, sir. Happy birthday, inaotagan pa kasi Ginoo daghang birthday mabot o may malawas o sa imong pamilya daghang blessing. Happy birthday, mga rin na kumata. So, yatag ni Bad Boy, no? Bad Boy ng Cebu, gikan ni Bad Boy ng Cebu, na po kayo yatag po. Taga-taga 1,000, no? Marinig mo, happy birthday, ma'am. Ay, birthday man sana ako. Naon sa demo? Birthday daw ni Kuan karon ni Bimax. Kanta na to sa happy birthday para isa pamilyo para ikaw mo ihatag nila. Okay. Next.